menjelaskan tentang alat vital Doppler LT800 Plus. Sebelumnya, perkenalkan, nama saya Lidi Cago dengan NIM 56. Nama saya Yesua dengan NIM 44. Nama saya Riko dengan NIM 53. Nama saya Adi dengan NIM 51. Selamat menyaksikan. Oke, jadi di sini saya akan menjelaskan fungsinya dari alat vital Doppler Lotus LT800 Plus. Ini adalah alat genggam portable yang digunakan untuk mendeteksi dan mendengarkan detak jantung janin selama kehamilan. Alat ini menggunakan teknologi ultrasound Doppler frekuensi rendah, biasanya 2-3 MHz, untuk menangkap pergerakan darah di jantung janin dan mengubahnya menjadi suara yang dapat didengarkan. Fungsi utama dari alat ini yang pertama, mendeteksi jantung janin sejak usia kehamilan sekitar 10-12 minggu. Yang kedua, memantau kesehatan janin secara berkala selama masa kehamilan. Yang berikut, memberikan keterangan bagi ibu hamil dengan mendengarkan DJJ secara langsung. Yang terakhir, membantu tenaga medis dalam pemeriksaan antenatal rutin. Saya akan menjelaskan bagian-bagian dari alat vital Doppler Lotus LT800 Plus. Jadi yang pertama, di belakang alat ini ada tombol power untuk menghidupkan dan mematikan alat. Lalu ada probe ultrasound, adalah bagian yang ditempelkan ke perut ibu hamil untuk mendeteksi DJJ. Lalu selanjutnya di sini ada indikator dan tombol serta layar LCD. Layar LCD sendiri untuk menampilkan angka denyut jantung nadi atau BPM. Lalu di sini ada beberapa indikator. Yang pertama, indikator bahwa alat ini sedang menyala, lalu indikator nyalanya alarm, lalu indikator bahwa baterai terisi penuh atau sedang dicas, lalu yang terakhir indikator bahwa baterainya habis. Lalu di sini ada 3 tombol. Yang ini tombol untuk mengurangi volumenya, yang kedua tombol untuk alarm, dan yang ketiga tombol untuk menambah volume pendengaran denyut jantung bayi. Baik, untuk selanjutnya saya akan menjelaskan cara kerja alat tersebut. Untuk yang pertama, kita nyalakan alat tersebut dengan menekan tombol button. Lalu setelah hidup, selanjutnya kita akan mengecek keadaan ibu hamil menggunakan probe ini. Untuk kita mengecek, kita oleskan gel tersebut kita akan lakukan kepada ibu hamil. Ya, setelah kita oleskan, di sini ada untuk mengecilkan volume, dan ini untuk membesarkan volume. Dan ini untuk volumenya, teman-teman. Tampilan untuk detak jantung bayi. Dan ini adalah tampilan untuk detak jantung bayi. Karena ibu hamil ini tidak memiliki bayi, jadi detak jantung ibunya sendiri, teman-teman. Oke, ini untuk memperkecil suara detak jantungnya, dan ini untuk memperbesar. Baik, di sini saya akan menjelaskan tentang tips penggunaan alat tersebut. Yang pertama adalah gunakan alat ini sesuai dengan petunjuknya dan hindari dari penggunaan yang berlebihan. Yang kedua, jika kesulitan menemukan PJJ-nya, coba kembali setelah beberapa saat atau konsultasi dengan tenaga medisnya. Yang ketiga, jangan gunakan alat ini sebagai pengganti pemeriksaan medis profesional. Yang keempat, simpan alat ini di tempat yang kering dan aman dari jangkauan anak-anak. Sekian dari kelompok kami, terima kasih.